¿Eso llaman caballo? Es una cabra con silla, soltó el oficial con el bicornio ladeado, golpeando con la fusta el flanco de un alazán español que no apartó la mirada. Los suyos rieron, repitiendo: mulas disfrazadas, jinetes de taberna. El eco de la burla rodó por el empedrado como una piedra mal lanzada. Nadie en ese patio lo sabía todavía, pero esa risa iba a empaparse de sangre antes de que cayera la noche. Lo que llamaron bestias de labranza iba a reventarles la fila más orgullosa. La cámara cruza la puerta, deja atrás el brillo de los botones extranjeros y entra en la sombra húmeda de una cuadra. Allí, manos callosas ajustan cinchas con calma, tirando del cuero que cruje como un juramento. Un hombre pasa la palma por la frente del caballo, otra mano palpa la navaja metida en la bota. Se oye el respirar hondo de quienes no dicen nada. Un chico corta las campanillas de los arreos para que no suenen. Un viejo frota con grasa el hierro de una lanza corta. La madera astillada ya tiene historias. Afuera se burlan. Dentro, la paciencia pesa como una piedra. Nadie tiembla. Solo aprietan la mandíbula. Les habían encerrado en el pueblo con alambradas de soberbia, prometiendo que al alba desfilarían por encima de ellos. Venían de ganar donde los mapas se pintan con tinta extranjera. Traían cañones nuevos y manuales impecables, y se permitían reír del caballo español, pequeño, nervioso, de grupa dura y mirada terca. No entendían que ese nervio come monte, que esa mirada ha visto tormentas de piedra. La única salida era una garganta de roca, una acequia que se volvía senda si uno sabía oler la tierra. La carcajada enemiga llamó hoyo al desfiladero. Lo midieron con compás y lo tacharon de impracticable. Esa confianza se iba a romper como madera mojada. Adentro, los nuestros trazaron con carbón un plan en la pared. Puntos, pasos contados, un campanario sin campanas, un disparo seco como señal, y luego a galope. «Es la única salida viva», dijo el más viejo sin elevar la voz. En esa frase cabía todo, el miedo y la decisión como hermanos. Los jinetes pasaron trapo húmedo por las narices de los caballos, bajando el ansia, subiendo el pulso. El establo olía a cuero aceitado, a heno azul, a hierro caliente, a sudor que no se queja. Un chasquido de hebilla soltó polvo de años. Sobre el lomo, las mantas estaban cosidas con remiendos de chaqueta. La silla, gastada, tenía las huellas profundas de otros viajes forzados. Uno de los hombres se santiguó, no por teatro, por costumbre. A la salida del patio, dos mujeres ataron trapos a los cascos delanteros, silencio amarrado al pelo. «Que no te me resbales», susurró una, arrimando la frente al testuz. Nadie gritó mando. Las órdenes iban por las manos, por miradas de reojo. Un mozo mirando la calle mordió un cigarro apagado para engañar el temblor. La respiración se sincronizó con el parpadeo lento de las bestias. Se oía muy lejos un tambor extranjero que marcaba una marcha aprendida. Adentro, el compás era otro. El golpecito con la uña en la madera que decía, «ya casi». Una puerta crujió y mostró la plaza. Bancos volcados a modo de barricada. Un santo roto sin manos protege la esquina. Madera chamuscada en una puerta que ya aguantó un asalto. En los tejados corrieron sombras con alforjas de piedras, gavillas de clavos doblados, botellas con aceite y mechas dormidas. Al fondo, el hoyo insultado por los extranjeros, la garganta de roca con su piso de grava inestable, una acequia recostada como una costilla. Un zagal metió la mano y notó el agua fría que baja de la sierra. «Si abrimos aquí, se les hunde el paso», murmuró. La cámara vuelve al cuartel enemigo. Mapas abiertos sobre la mesa, fichas como soldaditos. Una pluma raya el papel con suficiencia. Se escapan por la puerta grande o no se escapan. Sentencia el mismo que llamó cabras a los caballos. En su cara no hay duda, solo desdén. Lo que desconocía estaba a 2 calles. Una cuerda mordida por dientes abre la esclusa antigua de la acequia. La grava se convierte en barro traicionero. El pueblo entero aprieta la lengua contra los dientes y espera la señal. Esa señal sería simple. Un disparo seco desde el campanario sin campanas,
la respuesta de una herradura golpeando piedra 3 veces, y la sombra de una manta aleteando en un balcón. Todo estaba medido como si hubieran tenido 100 ejercicios, pero nadie se engañaba. No era teatro, era la diferencia entre salir vivos o quedarse en la pared como nombre. El primer gesto fue invisible. Un niño al que mandaron jugar no jugó. Se sentó encima del brocal del pozo y miró sin parpadear hacia la calle del norte. En la bocacalle fría, los extranjeros fijaron una pieza corta, apuntando a la plaza, seguros de que un susto bastaría. Alguien, desde un despacho alfombrado de barro, decidió el horario de la risa. Mientras, un hombre con barba rala pasó el dorso de la mano por el lomo de su caballo y notó el temblor contenido, como un relámpago guardado. Cuando oigas el tiro, baja la cabeza y no la levantes hasta que lo sientas libre, dijo al animal en voz de hermano. El caballo, oscuro, exhaló una nube blanca que olía a establo y a metal. La primera carcajada de la tarde vino con una patada a un cubo de agua, salpicando a un chaval que llevó un recado. «Pobres gallinas, sin gallinero», se oyó. La plaza se encogió. La madera de las puertas, negra de humo viejo, pareció respirar. En el campanario, una mano tembló sobre el gatillo, la culata de la tercerola apoyada en piedra fría, dedos helados que no van a fallar. El peso del arma era un animal cansado en el hombro. Debajo, en la calle, los cascos envueltos tocaron adoquín. Una mujer apretó contra el pecho un pañuelo con olor a jabón y pólvora, ese olor espeso que se agarra a la garganta. El sol, ya inclinándose, abrió cuchillos de luz entre las tejas. En la sala del cuartel enemigo, alguien alzó una copa de vidrio y el oficial repitió, divertido: «Caballos españoles». Pensaba ver caballería, no burros de feria. Nadie rió con tanta ganas como él. No lo sabía, pero estaba brindando por su propio miedo. La bala del campanario le iba a poner fecha a su mueca. El disparo sonó como si el campanario se hubiese partido en dos, seco, sin eco de fiesta. Las palomas levantaron una nube de polvo blanco que pareció nieve sucia. Inmediatamente después, 3 golpes cortos de herradura contra piedra. 1, 2, 3. Sacudieron las paredes como un tambor enterrado. En los balcones, las mantas se movieron, 1, 2, 3 veces, y la calle dejó de ser calle. Los jinetes salieron en fila, pegados a la sombra, los caballos con la cabeza baja como flechas que no silban. El primer extranjero que asomó a la esquina vio ojos de animal y no supo ver la lanza. El hierro le buscó el hueco de la chaqueta y lo encontró. La sangre manchó el poste, un rojo oscuro que huele metálico. La plaza rugió sin voz. No hubo grito, hubo aire que se rompe. Un casillero de botellas cayó y el aceite, con su olor dulce y bruto, abrió una lengua en el empedrado. La mecha, encendida con un beso, hizo su trabajo humilde. Los primeros pasos al galope golpearon el cuerpo como un tambor dentro del pecho. Los cascos, envueltos de trapo, parecían manos pegando contra el mundo. La acequia, ya desbordada, convertía la esquina del hoyo en un lodazal que gruñía bajo el peso. El caballo español metió pezuña, notó la trampa y eligió el borde, el filo de piedra donde la grava es cuchillo, donde un pie blando patina. Los enemigos formados para una calle seca se miraron los pies manchados de arcilla y perdieron un segundo preguntando a quién se le había ocurrido. Ese segundo costó vida. Un jinete pasó tan cerca que el cuero rozó hebillas extranjeras. Ese roce sonó como un insulto. Una navaja se abrió con un chasquido que cabía en un bolsillo y cortó una cincha enemiga. El caballo contrario rodó, arrastrando a su dueño a la humedad. Un aliento caliente, a hierba y hierro, llenó la cara de un muchacho que, sin pensar, clavó la garrocha baja, como se hace con la res. El francés dejó de reír. La calle se volvió una garganta que se traga órdenes. El oficial que brindó alzó el sable y encontró humo. Encontró gritos rotos en otros idiomas. Encontró el ruido de la madera al partirse. Los nuestros, a caballo y a pie, se mezclaron donde el manual no sabe. El caballo español, con el lomo como un arco, giró donde no cabía un carruaje.
Se metió por la rendija entre una carreta volteada y un portón, y al salir ya estaba mordiendo altura. Los brazos arden, los muslos arden, la piel se llena de polvo que raspa y los ojos lloran de humo. Pero no hay que ver, hay que sentir la cuerda de cuero en la mano y el cuello del animal caliente. Una botella prendida por aceite voló, se estrelló contra un escudo brillante, y el fuego, con su ruido de animal babeando, se pegó a la tela. El olor a lana quemada es de los que no se olvidan. El paso abierto por el barro se volvió embudo para ellos y camino para nosotros. En la bocana del desfiladero, los extranjeros habían dejado un destacamento confiado, un cañón bajo y hombres con cara de estar cuidando una puerta que nadie usaría. Vieron venir sombras rápidas y creyeron ver locura. ¡Atrás!, gritó uno en francés, abriendo los brazos como si se pudiera parar un río con las manos. El caballo español eligió dónde pisar. Evitó el fango con instinto de animal que conoce el monte. La primera salva enemiga fue una nube que sonó demasiado alto y pegó demasiado alto. Dispararon al pecho y encontraron humo. Los nuestros pasaron agachados, el cuello contra el cuello, el hierro de la bota raspando piedra. Un jinete dejó la lanza clavada en el suelo para marcar un borde. El siguiente supo que ahí giraba el terreno. Se peleaba con las manos, con los dientes, con el peso entero. Un grito en español firme, como de maestro de escuela, dijo lo único necesario. Sigue. No era una orden tonta, era el puente para cruzar el miedo. Detrás, en el pueblo, los de a pie hicieron su parte. Sacos de grano que caen desde un segundo piso, un horno que se abre y una pala de pan convertida en trampa, cuerdas tensadas a media pierna que no perdonan. La calle olía a pólvora vieja y a pan tostado, una mezcla que pega hambre y rabia. Un soldado extranjero, con el uniforme todavía limpio, resbaló y se golpeó la cara contra el adoquín. El chasquido del diente quebrado sonó personal. Un viejo arrastró una cama de hierro hasta la puerta, metió el somier en la rejilla y convirtió el marco en una enredadera de metal. Por allí no pasó nadie que no pidiera permiso a gritos. El oficial con bicornio ya no reía. Daba culatazos a los suyos, trataba de enderezar la línea en un callejón que no permite líneas. Las botas, gastadas para salones, se hundían en el barro como si el suelo quisiera quedárselas. Y el sonido del galope, cada vez más lejos, era una voz que se les escapaba. La salida viva no era ancha, era obstinada. El desfiladero olía a piedra húmeda y sangre abierta, mezcla de río escondido y hierro. Las paredes de roca, raspadas por herraduras viejas, guiaban como surcos de arado. El caballo español, encajado entre pie y pie, metía el pecho y sacaba la grupa, trepaba escalones donde otros se detenían a mirar. Detrás, los primeros lograron el paso y se abrieron al llano mínimo, al patio sin techo donde el aire entra de golpe. Allí, sin pensarlo, giraron y clavaron los ojos en la boca del hoyo. No era huida, era abrir el camino a los últimos. Volvieron, 2, 3, con lanzas bajas, y el estrecho se volvió cuchillo doble. Los extranjeros, empujados por sus gritos, se metieron en el embudo con la prisa del orgullo herido. No encontraron desfile, encontraron pezuñas, estacas y hombres que habían aprendido a esperar. Cuando el cañón del destacamento quiso hablar de nuevo, el barro le cerró la boca. La mecha humeó sin convicción. Un soldado la tapó con su mano. Se quemó y gritó. El olor a piel chamuscada hizo dar un paso atrás al que venía detrás. Un caballo francés, grande, lustroso, se clavó hasta los menudillos y se negó. El jinete tiró, maldijo al animal. Le pegó con la espuela de brillo nuevo. El caballo respondió con miedo, no con furia. Los nuestros los vimos con la compasión dura de quienes conocen al animal antes que al uniforme. La garrocha entró por debajo del brazo enemigo. Buscó la costura. Encontró carne. El grito fue corto, humano. Un chorro de aceite prendido pasó cerca y dejó el aire rayado de calor. «¡Adelante!», volvió a decir la voz firme, y el galope siguió abriendo grietas en la soberbia. Lo que llamaron burro sabía contar las piedras sin mirarlas. En el centro del pueblo, los que habían quedado se pegaron a las paredes, con las manos negras de hollín y sangre. Habían roto los espejos para que ningún reflejo delatara
Habían apagado los braseros para que el humo no cantara. Escuchaban, con la oreja pegada a la madera, el latido de los cascos alejándose. Escuchar para ellos era combatir. Un niño, con los ojos como platos, cargó pólvora en un saquito y se lo pasó a un hombre con un sombrero sin cinta. Se miraron un segundo, y fue suficiente. Los extranjeros empujaron un carro contra una puerta, respirando por la boca como perros cansados. El humo les quemaba los ojos. Un español apoyó su espalda en el mismo carro por dentro. El contacto de la madera le sacó una astilla que se clavó en la piel, ese dolor minúsculo que fija el mundo. No retrocedió. Del otro lado, un culatazo rompió tabla. De este lado, un cuchillo encontró hueco entre tablones. No pasaron. La noche se arrimó antes de tiempo, como si el cielo supiera que esa calle no quería verse más. Al borde del desfiladero, los primeros que salieron se desplegaron como si el terreno les hubiera enseñado. Las sombras de los pinos alargaron brazos sobre los uniformes brillantes que venían tropezando. Un hombre tumbado sobre una piedra inmóvil tenía la mejilla pegada a la roca fría. El frío le subía al ojo y lo mantenía despierto. Su caballo, al lado, respiraba como un fuelle viejo, echando nubes que parecían latidos. El olor del pinar, pegajoso y dulzón, se mezclaba con el ácido del sudor de los cascos. Esperaron la segunda señal. No campana, no disparo. El chirrido de un eje roto en la trastienda. El sonido que decía que los últimos ya iban camino del paso. Entonces se asomaron al borde y dejaron rodar piedras, troncos, ruido. El hoyo se volvió trampa para el que perseguía sin saber cómo. Dentro, alguien cerró los ojos un aliento y volvió a abrirlos sin permitirse sueño. La habitación olía a cuerpos calientes y paredes húmedas. Una mujer, con el pelo pegado a la frente, apretó una venda con los dedos blancos hasta que la sangre dejó de burbujear y sintió el latido en su propia muñeca. «Aguanta», dijo sin drama. En el corredor, un mozo recogía vainas de cartucho como si fueran monedas, sin saber si servirían después. Por la ventana, una tira de cielo estrecha se encendía con el fuego de la calle. No era un rojo bonito, era un rojo de fábrica ardiendo. Un golpe de puerta anunciaba otra carga enemiga. Otra puerta, más adentro, anunciaba otra resistencia. La casa era un organismo que no quería ceder, y mientras, allá fuera, seguía el galope, en seco y en barro, marcando la salida viva con pezuñas. El caballo español no hablaba, pero todos sabían lo que estaba diciendo. En la mesa de mapas del cuartel enemigo empezaron los nervios que no se confiesan. Un dedo manchado de tinta resbaló en el papel hasta el desfiladero y lo tocó como si tocar con una pluma arreglara el terreno. ¿Quién dejó abierta esa acequia? ¿Dónde están las reservas? ¿Quién ordenó que solo se asegurara la puerta grande? Los adjuntos evitaron mirarse. El ruido del galope, ahora lejano, golpeaba la cabeza del oficial como un reproche sin música. Sacó la fusta y golpeó el borde de la mesa con ese ruido de cuero sobre madera pulida que suena a impotencia. «¡Cierra el hoyo!», gritó. Afuera, el hoyo no se deja cerrar con una orden. Afuera, el barro recuerda quién lo regó. Afuera, unos jinetes ya estaban más allá, respirando aire libre y volviendo la cara hacia el pueblo sin permitirse sonreír. El precio aún se estaba cobrando a los que quedaban dentro. Del lado de los que salieron, el llano pequeño les dio un minuto para vivir. Se oía la sangre en las sienes como si hubiese mar. Un hombre pasó la mano por la crin mojada y sacó tierra que olía a casa. Otro comprobó con los dedos que la lanza estaba astillada y que aún astillada servía. Un tercero, el más joven, vomitó el susto al lado de su caballo y luego le dio 2 palmadas, como si pidiera perdón. El animal le contestó con un bufido corto. Una mirada, no más, recorrió la línea improvisada. Un gesto con la barbilla dijo: «Volvemos a abrir». Y volvieron, 1, 2, 3, con la convicción de quien no deja a los suyos en un pozo. El estrecho los recibió de nuevo como a hijos tercos. Los extranjeros, ahora sí con miedo en los ojos, dispararon a sombras. El humo ya no olía a victoria, olía a error. El caballista que había hablado con su montura antes del disparo, ahora le susurró otra cosa.
Ya queda menos. Su mano, sangrando de un corte que no recordaba, dejó un reguero rojo en la crin. La sangre, caliente, pegó polvo y pelo, formó una costra que luego sería recuerdo. En la esquina del hoyo, un enemigo se aferró a una raíz como si fuera cuerda. Sus botas de charol patinaron. Las suelas presumidas no respetaron la tierra. Un golpe de casco al pasar le golpeó la mano y soltó, y el cuerpo cayó con ese sonido de saco que ninguna persona debería hacer. La gravedad hizo el resto sin banderas. Arriba, un español cerró los ojos un segundo. No para esconderse, para guardar. El caballo respiró fuerte. Dejó caer una gota de saliva espesa que se mezcló con barro. Ese barro olía a libertad que todavía no se puede nombrar. El galope dejó atrás el desfiladero como quien se saca una astilla de dentro. El llano abrió la boca, una lengua de tierra dura con palmitos afilados y piedras que guardan el calor del día. Los jinetes, ahora sí, abrieron el paso, buscando el sendero de cabras que lleva hacia la loma. Sabían que por allí se salva el cuello y se vuelve a bajar por otro lado. Detrás, el fuego, en lengua extranjera, ya sonaba como «Sálvese quien pueda», aunque nadie lo tradujera. Un sabor amargo a metal duró en la boca, pegado a la lengua. Una mano tomó agua de la cantimplora. El agua sabía a cuero y a estaño caliente. Un caballo escarbó con el casco, impaciente, y encontró un brote de hierba seca que olía a esperanza vieja. Esa hierba, arrancada de un tirón, crujió como papel. El oficial del Bicornio, ahora con la fusta inútil, ordenó perseguir por la puerta grande. Mandó tañer tambores, mandó formar columna y lanzarse con paso reglado por la calle abierta. Se encontró carros cruzados, aceite ardiendo, piedras que caían como lluvia con intención. La columna tuvo que romper su recta, se volvió masa. Un tambor se cayó de golpe cuando un pedazo de cornisa le cayó encima. El parche rajado soltó un suspiro triste. El humo quemaba los ojos. El humo hacía llorar sin tristeza. Se oyó por primera vez entre ellos algo que no estaba en ninguna marcha. El «madre» en francés, el «no» animal. Nadie pedía permiso para morir. El oficial miró la calle como si fuera una traición personal, y por primera vez buscó con la mirada la mesa de mapas sin encontrarla. No había papel que mandara sobre ese humo. En la trastienda de una casa de cal, abrieron un arca y sacaron una bandera viejísima, cosida con manos finas hace demasiado tiempo. Nadie preguntó de qué familia era, ni de qué bando, porque aquel día solo había uno, el del suelo. Un hombre clavó la tela en una pértiga rota. Apoyó el palo en su cintura y lo apretó con los dedos hasta ponerlos blancos. Abrió la puerta y la bandera respiró humo. «Nadie la suelta», dijo una voz sin dueño. Afuera, las balas, que suenan como insectos con dientes, rozaron la tela sin quitarle la decisión. El paño olía a baúl y a sudor de hoy. Detrás, los cascos seguían marcando la salida. Ritmo de vida. Los que quedaron miraban la tela como se mira a un viejo que te da la mano en mitad de un incendio. Ninguno la soltó. Los extranjeros, los que se habían burlado del caballo español, empezaron a pedir refuerzos con la urgencia de quien pide agua. Sus mensajeros, montados en bestias altas y hermosas, galoparon por la carretera grande, esa que no enseña nada. En una curva, una piedra cruzada por manos invisibles hizo su trabajo sencillo. La montura patinó, el jinete voló, el mensaje se quedó en el barro. Un guerrillero asomó, con la barba llena de polvo, recogió el papel con dedos que huelen a pólvora y cebolla, y lo leyó sin prisa. Sonrió sin enseñar los dientes, dobló el papel y se lo guardó. El caballo español no necesita carta para saber el camino. En el pueblo, las reservas no llegaron a tiempo. Llegaron otras cosas. El miedo que te hunde la voz, el respeto que te endereza la espalda. El oficial se descubrió respirando más rápido. La retirada enemiga, que odia decir su nombre, empezó en silencio. Primero se fueron los tambores, luego las bravatas. Las botas empezaron a buscar suela donde no había. Las paredes, con su humedad vieja, parecieron inclinarse un poco para dejarlos pasar a cambio de que no volvieran.
En las ventanas, ojos negros miraban sin enseñar gratitud ni rencor, solo memoria. Una abuela, sentada en una silla baja, dejó de rezar con labios secos para ver bien cómo se iba el que vino a hacer de dueño. El caballo español, a lo lejos, pegó un relincho corto que no se sabe si celebraba o avisaba. El humo, por fin, empezó a subir menos derechamente. En el suelo, casquillos dorados se recalentaban al sol, quemaban los dedos de un niño que los recogía para enseñarlos mañana. A nadie le sobraba mañana. En la loma, fuera del alcance inmediato, los jinetes contaron hombres y caballos. Faltaban nombres y también faltaban monturas. El silencio se volvió hondo. Nadie lloró con ruido. Uno de los que mandaban pasó la mano por su barba corta y dijo, bajito, hay que bajar por el otro lado y morderles el cuello cuando vengan en fila. No dijo, venganza, dijo, deber. El caballo, con espuma seca en las comisuras, bebió con lámparas grandes, sorbos que sonaban a paz breve. Un joven, sorprendido de estar vivo, miró sus manos negras y supo que esa suciedad no se quita con agua. Se echa a perder si se lava mal. Levantaron cinchas, ajustaron otra vez con nudos que crujen, y el cuero les devolvió un olor que ya era de familia. Volvieron a entrar por la espalda del enemigo, por sendas donde solo caminan las cabras y los contrabandistas. Los extranjeros, disciplinados para la carretera, avanzaban en fila por el camino de piedras lisas, donde el brillo del sol engaña. Un español, tumbado, con un poncho que le confunde con la tierra, esperó a que el tercero de la fila quedara debajo. Una piedra grande soltada sin ruido cortó la columna en dos. El caballo alto, de cuello bonito, se asustó y se fue contra la cuneta. El jinete intentó sujetarlo con riendas que crujen como seda, no como cuerda. La seda se cortó a mordiscos. La garrocha, abajo, hizo el resto. Los que venían atrás no vieron a nadie. Vieron que la tierra acerca la mano. Un miedo antiguo, que no se dice en voz alta, corrió por la espalda de los uniformes. El caballo español, con su lomo sin lujo, pasó entre roca y roca y dejó una estela de polvo que supo a justicia. Se cansaron de pedir refuerzos y empezaron a pedir perdón con los ojos. Ya no hubo fusta dando en mesa, hubo manos temblando con papeles que parecían mojarse solos. La humedad del miedo chorrea. Los nuestros, con la calma recuperada, sabían que no se apura el triunfo. Se amarra. Amarraron la salida, amarraron el paso, amarraron las bocas que mentían. La luna salió con prisa inútil, iluminó manchas frescas en el suelo. El caballo español, a esas horas, olía a noche y a monte. Su piel, caliente, pasaba del calor humano al frío de la piedra. El aliento parecía humo de cocina. El jinete, encogido en la silla, sintió en la pelvis el cansancio de 3 vidas. Y aún así, cuando oyó un ruido desconocido, se enderezó y cogió la lanza por el sitio donde la madera ya conoce su mano. A la mañana siguiente, el pueblo olía a cal mojada y a pólvora dormida. Los niños tocaron con dedos curiosos las marcas de cascos en el suelo, como quien lee una carta. En la plaza, la bandera vieja estaba apoyada en una silla de Enea, como un abuelo sentado al sol. Nadie la tocó sin pedir permiso con la mirada. Un hombre pasó la escoba por el empedrado y levantó una nube de polvo que parecía recordar cada zapato que lo había pisado. Una mujer lavó con agua de pozo una mancha oscura en la puerta. El agua se puso rosa y corrió silenciosa. Llegó un carro con heridos silenciosos, olor a sangre y a hilo de coser. Se escucharon pájaros por primera vez en horas. Un caballo asomó la cabeza por encima de una tapia y recibió una manzana que olía a otoño. Masticó lento, como quien piensa. El oficial enemigo, el de la risa fácil y la fusta, salió de su madriguera de mapas con un vendaje improvisado en la muñeca. Sus ojos, hundidos por no dormir, evitaban la piedra donde se golpeó uno de los suyos. Vio a un niño recoger casquillos y no tuvo valor de quitarle ninguno. El brillo de sus botas había desaparecido. Ahora lucían barro seco, ese color que no se quita con paño. Miró hacia el hoyo y sintió en el estómago lo que no quería nombrar. Allá,
En la garganta colgaba una ropa rota de una zarza, contaba sin hablar. El oficial entendió, a destiempo, que su risa ya no iba a encontrar eco, que aquí el caballo que llamó cabra le enseñó lo contrario. Hizo que su manual fuera papel mojado. Se tocó la frente, no para saludar, para comprobar que seguía vivo. Los nuestros, con la prudencia de quien no cree en milagros baratos, desmontaron despacio. Un hombre besó la frente de su caballo como se besa a un hijo dormido. Otro le quitó los trapos de las patas con cuidado de enfermero, dejando que la piel respirara. Un tercero, con la mirada clavada en el desfiladero, no tocó nada. No habló. Guardaba el ruido de anoche como se guarda una canción. La acequia, que había sido cómplice, volvió a su camino normal, como si no supiera lo que había hecho. El agua olía a metal. Ya se le iría. Una anciana pasó la mano por el lomo sudado de una yegua y notó la línea de músculos como cables de barco. «Bendita seas», dijo, sin teatro. El animal exhaló, cerró los ojos un segundo. En ese segundo cabía España entera. Los extranjeros cavaron trincheras por si volvíamos, pero sabían que ya habíamos estado. Los vimos agachados, con las uñas llenas de tierra que no entienden, la espalda curva de los que nunca han cargado sacos. No estaban hechos para nuestra tierra. Creían que la tierra se hace para ellos. Nos miraron con odio por haberles enseñado a la fuerza una lección simple, que aquí cada metro pelea, que el caballo que desprecian guarda caminos que no salen en sus planos. La risa de la víspera se había roto en 1000 trozos, y ninguno cortaba ya, solo cortaba la memoria, afilada por el filo de la noche. Un muchacho, que la víspera era casi un niño, miró sus manos callosas como si se las acabaran de entregar en herencia. Supo que no las cambiaría por ninguna otra. Cuando el sol pegó, las sombras cortas hicieron ver mejor los restos. A uno de los caballos enemigos hubo que quitarle la silla para que respirara. Bajo el cuero, encontré una piel fina que no conoce espinos. Le di una caricia y se calmó. No era culpa suya. No son culpables los animales de las guerras de sus amos. Le quité también la embocadura con dientes y le acerqué agua con una mano sudada. Bebió mirando sin saber. Del nuestro, de pelo oscuro, me traje un mechón pegado a la manga. Lo guardé sin querer y sin permiso. Era mi talismán, aunque no creo en esas cosas. El olor de ese pelo se mezcló en la ropa con el humo del aceite y con el hierro de la sangre. No hay perfume para eso, ni hace falta. Los días siguientes, los extranjeros contaron una versión distinta de su derrota. Hablaron de la noche, del terreno, de la suerte mala, de un accidente en la acequia. No hablaron del caballo español que les pasó por encima de sus reglas, con el respeto simple de quien conoce cada piedra. No hablaron de la decisión que pesa más que los cañones. Nosotros no escribimos parte, dejamos marcas. En el tronco de un pino, a la entrada del hoyo, alguien grabó con navaja una fecha y una palabra breve. Esa palabra olía a cuero y a humo. Nadie la dijo en voz alta. Se lee con los dedos. Los que vengan cuando pasen la mano por la corteza sabrán que allí no se entró gratis. La memoria es una silla de montar vieja. Si la tiras, te quedas a pie. Si la cuidas, te lleva a donde hay que ir. Se contó de boca en boca la tarde en que se rieron del caballo español y España entró a galope por su única salida viva. Se contaron detalles pequeños que huelen y raspan. La astilla en la espalda, la garrocha que encuentra carne, el agua de cantimplora que sabe a estaño, la espuma seca en la comisura del belfo, el aceite ardiendo que se pega a la tela. Se contó que nadie soltó la bandera, que nadie dejó atrás a los últimos, que los primeros volvieron a abrir camino. Se contó que la risa enemiga cambió de sonido. Una tarde volvimos a pasar por el hoyo, ya en paz, si es que hay paz. Las paredes, rayadas por herraduras, tenían un brillo mate donde una vez hubo chispa. Un niño, de la mano de su madre, preguntó por los clavos en la cal. Le dijeron que eran nombres. Él los tocó con la punta del dedo y se lo llevó a la lengua. Le supo a sal, la sal de la tierra. Una yegua, preñada, bajó con cuidado la cuesta, con la mirada puesta en su vientre. Nadie se cruzó en su camino. Ya había aprendido el pueblo que quien baja así trae futuro.
Un hombre, que había llovido sobre su sombrero, se lo quitó un segundo para saludar al sitio. Esas cortesías no se enseñan, se sienten. Años después, alguno de los que estuvo contó la escena al oído, sin alardes, como se cuentan cosas que se respetan. Dijo, se rieron del caballo. Era su primer error. Creyeron que la fuerza viene en brillo, no en terquedad. Nosotros sabíamos la única salida viva. Ellos no sabían qué significa única. Uno es una palabra pesada. Dijo también, la noche, el aceite, el barro, la piedra, las manos callosas, el miedo que no manda, el cuero que cruje, el humo que quema los ojos, y el galope. Eso más que nada. El galope como oración. Y se calló, no por falta de palabras, por respeto. Los extranjeros, cuando hablan entre ellos de aquella tarde, bajan la voz. Alguno tutea al miedo y lo trata como un viejo conocido. Otros dicen nombres que suenan ajenos al aire de aquí. Pero al final, todos hacen la misma mueca cuando recuerdan la estrechez del hoyo y el ruido de cascos detrás de su oreja. Uno, una vez, tuvo la valentía de decirlo claro. No entendimos su suelo. Ahí está casi todo. El suelo y el caballo que lo conoce. El hombre que confía en su caballo más que en papeles. La mujer que aprieta una venda hasta hacerse daño y no suelta. El niño que recoge casquillos calientes y se quema los dedos y no llora. Esa es la historia. En el cuartel enemigo, el bicornio acabó en un perchero, polvo encima. La fusta que pegaba mapas quedó olvidada al fondo de un cajón. Nadie la buscó. Los mapas tienen memoria corta. El cuero del sillín español, en cambio, guardó las marcas y las sacó a pasear después. Cada arruga es un sitio, cada mancha un nombre. El caballo oscuro, el de la frente ancha, envejeció con dignidad. Le nacieron dos cicatrices en la grupa como dos comillas, y en medio estaba el relato. Cuando le quitaban la silla, quedaban en el pelo las huellas en forma de rayas. Esas rayas son como la escritura de una lengua sin letras. El que sabe, las lee. De noche, en invierno, la historia se cuenta cerca del fuego que estalla de vez en cuando. El fuego huele a resina, a pino, a caldo que espera. Las llamas dejan en la cara el calor que ama y el humo que pellizca. Se dice, aquella tarde aprendieron que España no se arrodilla. Se dice bajito, no para que no se enteren, para que pese más. Un perro levanta la cabeza cuando oye galope, como si entendiera. Tal vez entiende. El corazón entiende cosas que la cabeza olvida. Se repite, entramos por la única salida viva. Nadie cuestiona la frase. Es un juramento sencillo. Se bebe un trago de vino que sabe a uva y a hierro, y se deja el vaso sobre la mesa con cuidado, como si dentro estuviera un casquillo caliente. Cada año, cuando la estación trae el mismo viento, alguien vuelve al desfiladero y deja una cosa pequeña, un clavo viejo, una herradura gastada, un trozo de cuero. La piedra, que no tiene bolsillo, los sostiene igual. Pasan las estaciones y no se los traga. Eso es recordar con las manos. A veces, en la madrugada, pasa por allí un rebaño y sus campanillas suenan como una marcha distinta. Los animales huelen lugares. Se paran un segundo y miran, y luego siguen. En la curva donde empezó la risa, nadie se ríe ya. El eco aprendió otra cosa. Un día llegaron, años más tarde, otros uniformes, otra soberbia, otra risa que buscaba repetir patrón. Alguien, antes de que se burlaran, recordó en voz baja, el caballo. Bastó esa palabra para que se enderezaran los lomos, para que el cuero crujiera otra vez con sentido. La historia enseña si se la escucha con la piel. El que llega nuevo se cree más listo, y la tierra lo pone en su sitio. Ese día no hubo desfiladero, hubo otra trampa, otro barro, otra puerta que era también la única salida. Y otra vez el galope fue respuesta. Otra vez la risa se hizo piedra. Algunos dirán que no siempre ganamos. Nadie dijo eso. Aquí no se habla de cuentos de hadas. Aquí se habla de pagar el precio de cada metro. Se habla de aprender a vivir con la madera astillada en la espalda y el humo que te hace llorar sin lágrimas. Se habla de no retroceder cuando retroceder es morir de pie. Se habla del caballo español, terco, noble, feo si lo mira un ignorante, hermoso si lo mira un hermano.
y se habla de la única salida viva. Nada de adornos, nada de aplauso. El aplauso aquí es el silencio que sigue a un galope. A veces, de noche, el viento trae un ruido que parece cascos. Los que saben no se asustan. Se ponen de pie y miran hacia la loma. No verán nada, pero el corazón se les pondrá a ritmo de salida. No es superstición, es memoria muscular de un pueblo. Quizá aquellos cascos no están, quizá están en su sitio de siempre, en la tierra dura o en la suave, en el barro o en la piedra, esperando otro día de necesidad. Si llega, sabrán por dónde. Porque aquí, cuando se rieron del caballo español, aprendimos para siempre que se entra a galope por la única salida viva. El resto del mundo puede contar nuestras victorias como curiosidades. Que lo hagan. A nosotros nos bastan los olores, los pesos, los ruidos, el cuero que cruje, la pólvora que raspa, la madera que muerde la mano, el hierro que pesa frío por la mañana y caliente por la tarde, el galope que se mete en el pecho, y el silencio después, ese silencio que no es vacío, es respeto. Cuando los extranjeros vuelvan a medir con regla nuestras calles, o a contar piedras con sus dedos finos, que recuerden lo que olvidan siempre. El caballo español no cabe en sus mapas. No habrá estatua para todos. No hacen falta. Basta una herradura clavada en una puerta. Basta un nudo en una cuerda. Basta una foto sin caras. Lo importante no es el gesto grande. Es la suma de gestos pequeños que sostuvieron la noche. Nadie va a escribir el nombre de la mujer que cortó las campanillas del arreo. Nadie va a cantar al niño que recogió casquillos y se quemó los dedos. Nadie va a ponerle un callejón al viejo que apretó la bandera hasta blanquear los nudillos. Pero su lugar en la historia es la calle entera. Así se habla de aquel día en que, entre humo y risas ajenas, el caballo español enseñó el camino. El invasor, con su uniformidad impecable, creía que el mundo era un salón. Nuestro suelo le recordó que es taller, campo, piedra, barro, que las manos que huelen a establo saben contar hasta uno, y que uno basta. La única salida viva no pregunta dos veces. Se toma o se queda en la boca. Nosotros la tomamos a galope. Desde entonces, cada paso que dan los que vienen con soberbia suena hueco aquí. No pueden decir que no lo sabían. Y si algún día vuelven otros, con otras fustas, con otras risas, encontrarán el mismo recibimiento. Un pueblo que ajusta cinchas sin ruido, que corta campanillas con manos firmes, que huele el viento y sabe si trae lluvia o enemigos, que recuerda con la piel y no con los libros. Encontrarán una acequia que sabe volverse barro, una piedra que sabe cuándo rodar, una bandera que no se suelta. Encontrarán, sobre todo, el galope con la cabeza baja, el cuello contra el cuello, el hierro que encuentra costura. Entenderán, otra vez tarde, que aquí no se entra gratis. La mañana que amaneció después de aquella noche fue más clara de lo debido. El cielo, limpio a fuerza de humo, dejó ver un azul que parecía nuevo. Algunos miraron arriba como quien mira a un santo, y otros bajaron la vista al suelo, donde estaban las marcas verdaderas. Se barrió, se fregó, se cosió, se afiló lo que se había embotado. Se guardaron silencios y se sacaron otros. Y en una esquina, al sol, un caballo español durmió de pie, con el labio inferior flojo, como duermen los que han trabajado y no necesitan demostrarlo. A su lado, alguien se permitió, por fin, sonreír sin ruido. Ese día se aprendió sin trompetas ni discursos. No hizo falta más que el recuerdo de una risa que se tragó polvo y del galope que encontró la única salida viva. Se contó a hijos y a nietos como se cuenta una receta, con medidas de mano, con tiempos de ojo, con secretos que son de todos. Que se rían del caballo si quieren, que midan el hoyo en planos, que pongan nombres largos a sus errores. Nosotros seguiremos aquí, con el cuero que cruje y la paciencia que pesa. Y el que venga sabrá lo que saben ya, que esa confianza suya, cuando pisa nuestro suelo, es pólvora mojada. Y aquí, el fuego es nuestro.